Seorang ibu menjadi viral setelah membagikan kesulitannya pasca hamil dan melahirkan. Ibu tersebut kehilangan gigi setelah hamil anak pertama. Melansir Daily Star, ibu bernama Alicia tersebut viral setelah membagikan kisahnya. Ia juga menunjukkan penampilannya tanpa gigi palsu. Ia juga memperlihatkan senyumnya meski tampil ompong. Ibu 36 tahun ini lantas menjelaskan cerita di balik giginya yang ompong. Alicia mulai kehilangan gigi setelah melahirkan anak pertama sekitar 15 tahun lalu. Saat hamil, Alicia jarang ke dokter gigi karena pernah mengalami trauma. Ia juga tidak memakan makanan yang cukup sehat. Alicia ternyata mengalami kekurangan kalsium saat hamil. Hal ini menyebabkan gigi Alicia menjadi berlubang dan akhirnya lepas. Ibu ini juga sudah menghabiskan nyaris 143 juta rupiah untuk memperbaiki akar giginya. Sekitar 2 tahun lalu, Alicia akhirnya mantap memakai gigi palsu.